ka dokai sara vei au na yakavi edaidai. Tou cake tale tiko ena matamuni na wekaqu turaga kei na marama. Meu kidavaki kemuni tale ena noda soqoni. Vinaka vakalevu na nomuni yaco rawa mai. Vinaka vakalevu tale ga na nomuni qacoya me da mai rogoca na vosa ni Kalou. Da vakadinadinataka ni da sa bula tiko ena dua na gauna dredre. Ituvaki ni bula sa tu e vuravura edaidai. Noda inuinui duadua, na noda kila na ka e volai tu ena nona vosa, eda rogoca na voqa ni domo ni Turaga o Jisu. Kidavaki kemuni tale kina ena yakavi edaidai, kei na noqu nuitaka ni na vakalougatataki keda vata na noda Kalou. Noda ulutaga ena bogi nikua, era sa lako ki vei o ira na mate? Ni bera ni da rogoca na kena veivosakitaki ni ulutaga oqo, au sa sureti kemuni mo ni bobo me dua tale na noda masu. Tamai keimami dau loloma mai lomalagi, keimami tiko saka tale na luvemuni e matamuni. Na neimami gadreva me keimami vakatataki ena itukutuku dina e volai tu ena nomuni vosa. Keimami vakamatalautaki ena veika keimami sa rogoca oti. Keimami kila na Kalou e se vo tu e levu na ka e dodonu me keimami kila. E dua vei ira keimami na vulica tiko ena bogi edaidai. Oqo na vale ni veivesu e sogota kina na bula ni tamata na tevoro. Yalovinaka Turaga ni vukei keimami, keimami rai tiko vei kemuni na vu ni bula. Ni mai vakalougatataka saka kina na rogoci ni nomuni vosa ena yakavi edaidai. Keimami masu saka tiko ena vuku i Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Na mate e dau kilai tu ena yaca na vulagi tawa sureti, the uninvited guest. Ke sa butuka yani na ilago ni nomu matanikatuba, veitalia ga ni o sega ni sureti koya. Ena curu yani vakaukauwa ena nomu loma ni vale, dabe vakaturaga kina. Sa na noda itavi ga na qaravi koya. Me qaravi e dua e mate. Dau vakatokai tale tu ga na mate ena yaca na dauveivakatautauvatataki levu, the great leveler. E sega ni kila o koya o cei o Ratu, o cei na tauvanua, o cei na vuku, o cei na tawavuli. E dretaka vakatautauvata na tamata, biuti rau ruarua ena dela ni ibe. Ni sa yaco mai na siga me veiqaravi kina o koya, rau sole ruarua ena isole, olo ena ibe na kena kisi. Keli na qara, rauta tiko ga e katu dua tabu dua ena loma ni qele. Loma ni qele. Rau vakotori vata kina. Dua ga na itaba. Vakatautauvatataki kina ni o koya na dauveivakatautauvatataki levu. E rui duidui sara vakalevu na ka e nanuma na veimatanitu e vuravura kei ira na lewena ena ka me baleta na ituvaki ni dua sa mate. E so na veivanua oqo era vakatavuvulitaka tu ena vakabauta makawa ni dua sa mate, e mate ga na yagona, ia e bula na yalona. E so tale na veivanua era vakatavuvulitaka ni dau rua na gauna ni wasewase ni bula ni dua na tamata. Dua ena gauna e bula tiko kina ena vuravura oqo, e sa na dodonu vei ira me ra vakayagataka vakavinaka na nodra bula oqo. Kevaka e kunei e dua ni vakayagataka vakavinaka na nona ituvaki ni bula ena bula oqo, ni sa siro sobu ena kena davuke, ena qai laki sucu tale mai vua e dua me dua na manumanu me vaka na bulumakau se buffalo. Kevaka e sega ni vinaka soti na nona ituvaki ni bula, bula tu ga vakaveitalia, sa na lai sucu tale mai o koya me vaka e dua na manumanu, vaka na boto. O keda sara tale ga na lotu vaKarisito, dina ga ni dua ga na iVola Tabu eda qarava vata tiko. Rui duidui sara na ka eda vakatavulitaka. E so vei keda na lotu vaKarisito e vakatavulitaka ni mate e tiko kina e rua na ka, na yago kei na yalo. Ni sa mate na tamata, sa bulu na yago, ia na yalo sa lako vakadodonu vua na Kalou. Na gauna ni veiqaravi ni veibulu kei na vo ni bula ni veisiga era bula kina na matavuvale, sa laki raici ira tiko mai lomalagi vua na Kalou na yalo. E so tale vei keda e vakatavulitaka na lotu vaKarisito ni sa mate e dua, kevaka e tamata ivalavala ca, sa na lai vakamai tiko mai eli. E vakatokai ena vosa vakaperitania o purgatory. Ena kama tiko i kea me yacova na gauna sa lai oti na nona vakayacora na kena veicakacaka vakalotu na bete. Sa na qai gole mai me vakaraitaka vei iratou na weka na itukutuku ni wekadratou oya sa laki vakararawataki tiko ena bukawaqa tawa bokorawa. Na gaunisala duadua me vagalalataki mai kina na weka oqo, koya sa mate, era sauma e dua na ilavo. Sa na qai soli na ilavo oya e lavaki mai vua na bete. Ni sa oti na nona lai cakacakataka, sa qai lesu mai vei iratou na weka, mai kaya vei iratou oqo na itukutuku vinaka e via mai vakaraitaki. Sa toso vinaka sara na veiqaravi. Sa vagalalataki o koya. Sa qai lai vo wale tiko ga na yavana imatau. Dou solia tale na iwase ni ilavo oqo me qai kau tani mai kina na yavana imatau. Ena qai vakatau na kena cavu mai vakadua na yavana imatau se sega mai na nona cakacakataka, kevaka e vo, ena lai dua tale na iwase ni ilavo ena qai solia i muri. Ia raica na veiwekani, au via tukuna vei kemuni ena bogi edaidai, sa na dodonu meda kila. Ke vakaevei na levu ni veivakavuvuli e kila tu o vuravura ka okati kina na lotu vaKarisito, e sega tale ni rua. E kila vakavinaka duadua na ka me baleta na bula kei na mate ni tamata, me vakataki koya ga na Dauveibuli. O koya ga e vola na ivola oqo. Na nona ivola oqo e tu kina na veika kece me baleti koya. Ena vuku ni tikina oya, eda sa na vakayagataka mada kina e dua na gauna ena yakavi edaidai meda veivosakitaka na ka e baleta na mate, ni da raica na cava e kaya kina na iVola Tabu. Ia, kevaka eda na vinakata me kila na ka me baleta na mate, sa na daumaka meda kila taumada na ka me baleta na tekivu ni tamata. Meda raica mada kina e basika taumada mai vakaevei na tamata. Da sa na gole kina oqo ena noda iVola Tabu. O ni na raica tiko oqo ena ivola ni Vakatekivu ena kena wase 2, tikina e 7, ni rogoca meu wilika. A sa bulia na tamata na Kalou ko Jiova. Ena ka me baleta na tamata ena vuku ni nona buli, o cei tiko kina? Na Kalou. Na cava e vakayacora na Kalou? O koya e bulia na tamata. Ke bulia na tamata, au via kaya e vica na ka mo ni nanuma tiko ena yakavi oqo. Na imatai, o koya e kila vakavinaka duadua na ka e baleta na tamata. Nona sucu, nona bula kei na nona mate. Na kena ikarua, me nanuma tale ga na tamata e bula voli tiko ena vuravura oqo, e dua e lewai koya, o koya e bulia. Sa dua na ka vakaloloma baleta sa vaka eda via bula tiko ena dua na vuravura sa lewai koya vakataki koya na tamata. Kevaka eda lesia na iVola Tabu, oqo na ka e tukuna na iVola Tabu vei keda. Sa bulia na tamata na Kalou ko Jiova. Vinaka, e bulia mai na cava? Mai na kuvu ni qele ka ceguva ki na ucuna na icegu ni bula. A sa yaco kina na tamata me yalo bula. Au vagolei kemuni kina. Na Kalou e a bulia na tamata mai na kuvu ni qele. Sa qai tabea cake na tamata oqo mai na kuvu ni qele ka ceguva ki na ucuna na icegu ni bula. Sa qai yaco na tamata me yalo bula. Au vinakata meda dikeva na ka oqo e vakaraitaka tu vei keda na iVola Tabu. Na kena fika e volai tu ena iVola Tabu. Na cava oya? A yaco na tamata me yalo bula. Na imatai, na Kalou e a bulia na tamata mai na kuvu ni qele. Na kena ikarua, qai ceguva na ucuna ena icegu ni bula. Soqona vata. Na nodrau soqoni vata e rua na ka oqo. Na kuvu ni qele vata kei na icegu ni bula e solia o koya, lai kune kina na kena ikatolu. A vinaka. Na kena ibalebale oya, na yalo bula, oya na kena yalo bula na tamata. A sa bulia na tamata na Kalou ko Jiova mai na kuvu ni qele ka ceguva ki na ucuna na icegu ni bula, sa yaco kina na tamata me yalo bula. Sa dau nanumi tu ni yalo bula oqo, o koya na ka dau laurai na gauna sa mate oti kina na tamata. E sega. Na iVola Tabu e tukuna vei keda ni tamata ni tiko vua na icegu ni bula, o koya na yalo bula. Raica na ka e vakaraitaka vei keda na iVola Tabu, da sa vulica ena bogi edaidai. Sa tiko na yalo bula, oya na tamata. Kauta tani na icegu ni bula. Cava ena kune kina? Na kuvu ni qele. Na gauna ga e kau tani kina na yalo bula mai na icegu ni bula, kau tani kina na icegu ni bula mai na yalo bula, kune na kuvu ni qele. Kena ibalebale, sa oti tale kina na tamata. Da raica mada e dua na kena ivakaraitaki. Kevaka o ni na raica na cina livaliva, dau tiko na dagona. Oya e tautauvata tiko na yago ni tamata ni sa buli oti. Sa qai curumaki kina na batiri. Soqona vata kei na batiri. Cava e kune kina? Sa qai kune kina na ikatolu ni ka, e a na rarama. Ia, na gauna ga e kau tani kina na batiri oya, sa lako tani na rarama. Sa tu tale na dago. Sega ni dua na ka e tiko kina. Rarama, kauta tani na batiri. Kune kina na dagona lala. Sa vaka kina na tamata ena gauna sa mate kina, ni sa kau tani na icegu ni bula mai vua, i vei na yalo? Sa yali. E sega ni rawa ni da na kaya, veitalia ga ni buli na cina livaliva oqo mai China, ka buli na kena batiri mai Taiwan, me da na kaya ni sa lesu tale na kena rarama i kea. E sega, na gauna ga sa yali kina na imatai ni ka mai na ikarua ni ka, na ikarua ni ka mai na imatai ni ka, sa yali na ikatolu ni ka. Da sa qai kunea kina, vakadinadinataki kina ni yalo bula sa i keda na tamata. Oqo na ka e kaya kina na iVola Tabu vei keda, au vinakata me da raica e tiko oqo ena Isikeli na kena wase e 18, tikina e 4. Raica, kaya na Kalou, sa noqu na yalo kece ga. Na yalo ni qase, na yalo ni luvena, sa noqu ga. Ia na yalo ga sa ivalavala ca ena mate. O ni raica ni vosa tiko kina na Kalou na ka e baleta na yalo. Yalo, yalo ni tamata kece, yalo ni qase, yalo ni gone. Ia na yalo sa ivalavala ca, e vosa tiko na ka e baleti ira na bula. Na gauna era sa na ivalavala ca kina, era sa na mate. Kena ibalebale oya, na yalo bula sa i keda na tamata. Sa qai kunea kina na vakasama ni yalo bula e dau lako voli ena gauna sa mate kina na tamata. E sega ni dina na ivakavuvuli ni iVola Tabu e vakaraitaka vei keda ni o keda na yalo bula. Ia na cava e kaya na Kalou ni na yaco vua na tamata ni sa mate? Oqo na ka e vakaraitaka vei keda na Kalou ena Dauvunau wase e 9, tikina e 5. Ni ra sa kila ko ira na bula ni ra na mate. Vakasamataka na ibalebale ni ka e kaya na tikina ni iVola Tabu oya. O cei e tiko vua na kila ka? O ira ga na bula, o ira na yalo bula. A cava era kila tiko na yalo bula? era kila tiko na yalo bulani ira na mate, baleta ni tiko vei ira na vakasama, se tiko vei ira na icegu. O ira era kila tiko ni ra mate. Ia o ira na mate, kaya vei keda na iVolatabu, era sa sega ni kila e dua na ka, sa qai basika ga mai vei na vakasama ni sa mate na tamata. Sa qai veilakoyaki voli e dela i vuravura. Se sa lako cake vua na Kalou i lomalagi. E sega. O keda eda vakabauta na iVolatabu, me vaka ni o koya e vola na iVolatabu e buli keda, e kaya vei keda ena nona vosa, o ira na mate era sega ni kila e dua na ka. A sa sega tale na kedra ivoli. E sa yali sara na kedra ivakananumi. Kaya na tikina e tarava, tikina e ono. Ia na nodra loloma, kei na nodra veicati, kei na nodra vuvu, sa yali. A sa sega tale na nodra ivotavota ena dua na ka sa caka ena ruku ni matanisiga. Au a lako ena dua na veibulu ena dua na gauna. Se cauravou lailai. Au lako na veibulu vata kei na tinaqu. Sa oti na veibulu, au raica ni ra sa kauta mai e dua na vua ni waleti levu. Ra qai lai vakotora ena yasana. Na gauna oya e sega na kisi ni mate, se sole ga na yago ni mate. Au sa raica, au sa qai taroga. Sa lesu mai vale, na cava na vuna e lai biu kina na waleti ena yasai koya na marama e mate? Baleta na marama e mate qo, e sucu oti ga na luvena me davo koto mai, oti ga e bogi vica sa mate o koya. Bula na gone. Era qai nanuma ni sa na oti e bogi va. Sa na qai vakananumi koya mai na luvena, sa na qai vinakata me vakasucuma na luvena. Kevaka ena vakatatara mai, e sega ni tara rawa na luvena, sa na vaqarai koya. Sa na lai mate tale ga kina na gone. Ia ni sa na tatara mai, qai tara na vua ni waleti, sa cegu na yalona, koya qo na luvequ. Na veiwekani, ni raica na ka e vakaraitaka na iVolatabu ena tikina oqo. Ia na nodra veicati kei na nodra vuvu, na nodra loloma, na veika kece me baleti ira. Sega sara ni dua tale na ka e caka ena ruku ni matanisiga oqo, era vakaivotavota kina. Na qai macala kina ni kila ka e tu ga vei ira na bula. E sega vei ira era sa mate. Sa qai solia kina vei keda na Kalou na ivakasala oqo. E kunei ena tikina e 10. Ka kece ga sa vakaitavi kina na ligamu, mo kitaka ga ena nomu igu. Baleta na cava? Ni sa sega na cakacaka, se na vakasama, se na vuku ena ibulubulu. Ni rogoca kemuni na dauvunau, kemuni na dau vakadewataka na itukutuku ni vosa ni Kalou vei ira na lewe ni lotu. O ni tukuna tiko ni bula na yalo ni mate sa lai tiko mai lomalagi. Me qarauni na itukutuku eda vakadewataka me kakua ni duidui mai na vosa ni Kalou, baleta kevaka eda vakadewataka e dua na itukutuku e sega ni vakayavu ena iVolatabu, oya na lasu. Eda na tarogi kina na dauvunau na nodra mate na qele ni sipi. Au sa nuitaka kina ni da na raica na dina ni vosa ni Kalou ena yakavi edaidai. Na wase 12 ena ivola oqo, au wilika vei kemuni na tikina e 5. Ko na ka e kaya: Ni sa lako na tamata ki na nona vale sa tawamudu. Na vale oqo na ibulubulu. E vakatoka tiko na iVolatabu me vale tawamudu. Kila na vuna? Baleta ni dua sa lai davo ena kena ibulubulu, vakadua, sega ni yavalati, cagilaba sega ni yavalati koya, dobui sega ni yavalati koya, viakana na lewe ni koro se ra sa se, se ra sa toki, sega ni yavalati koya. Kua ni cala na nomuni vakasama, ni nanuma ni kaya tiko na tikina oqo, sa lako na tamata ina nona vale sa tawamudu, kena ibalebale sa mate na tamata, sega vakadua ni na qai yadra tale. E sega. E kena ibalebale ga ni sega ni yavalati. Dina o ira e wekada na valagi, so na gauna ra dau tokitaka na sui. Ia e kaya tiko na iVolatabu ena tikina oqo ni dua sa siro sobu ena kena ibulubulu, e sega, me vaka sa kaya oti na vuku, sega vakadua ni vakaivotavota ena dua tale na ka e yavavala ena dela i vuravura, sa oti o ira. E cava na gauna cava? Ka ra sa lako voli ena sala ko ira na dautagiyaso, oya na lesu mai na somate. A lai buluti koya oti na nona vale tawamudu. Era lesu mai na dausomate. A qai kaya na tikina e 7, sa na qai lesu na kuvu ni qele me qele tale me vaka e liu. Ia na yalo sa lesu tale vua na Kalou. Baleta ni o koya ga e a solia. E solia ena gauna cava? O ni a sa raica oti. A sa ceguva ki na ucuna na icegu ni bula, sa yaco kina na tamata me yalo bula. Na kena ibalebale, na icegu e tiko vei keda oqo e soli mai vua na Kalou. Ena siga sa mate kina e dua, sa kauta lesu tale na cegu oqo na Kalou. Sa yala i kea na kila ka ni tamata. Solia kina vei keda na ivakasala oqo na daunisame. Au via wilika vei kemuni, ni rogoca vinaka. Dou kakua ni vakararavi vei ira na turaga, se vua na luve ni tamata. Kua ni tauri au cala. Au sega ni kaya tiko vei kemuni oqo ni kaya na iVolatabu, dou kakua ni dokai ira na turaga. E dodonu me da dokai ira na turaga. Da dokai ira na vakailesilesi, na matanitu. E kaya ga vei keda na iVolatabu me da kakua ni vakararavitaka vei ira na ka e baleta na noda bula vakayalo. Me ka kece ga era kaya, sa buawa na ka e kaya na Kalou. E mana cake na ka e kaya na turaga. E mana cake na ka era lewa o ira vakavuravura. Kaya kina na iVolatabu ni tikina oqo. Me da wasea ni duidui tiko na Kalou vata kei na tamata. Era noda turaga tale tiko ga. Keda ena lotu era veiliutaki na loma ni soqosoqo lewe ni lotu. Sa raica na ka e kaya na Kalou i ke. Dou kakua ni vakararavi vei ira na turaga se vua e dua na luve ni tamata. Baleta na cava? E sega vua na ka e bula kina. Ia cava na vuna e tauca kina na Kalou na vosa dodonu ya me kua ni da vakararavi vei ira? Alua. Au sega ni se kunea na isema ni qo, koya qo. Sa lako tani na nona icegu, qo na vuna. A sa suka ko koya ki na qele. Ena siga dina koya sa oti na ka e vakanananu kina. O cei qo? O ira na turaga, kei ira veiliutaki, kei ira na italatala. Au sa dau sotava oti e lewe vuqa era dau vakaraitaka vei au, raica, na italatala, na ka o vakaraitaka tu qori, au sa raica na kena dina mai na vosa ni Kalou. Sa vakadinadinataka ni ka dina vakaivolatabu. Ia, sa sega ni rawa vei au niu kaliraki au tani mai vua na neitou iliuliu vakalotu qo. Baleta sa dede na neirau tiko vata mai. Ni nanuma tiko na ka e vakaraitaka na vosa ni Kalou ena tikina oqo, e yaga ena cava o koya, ena yaco mai na siga o koya tale ga ena ciba. Dua tani na Kalou, na nona vosa oqo. Kevaka e dua e vinakata me rawata na kalougata ena bula oqo kei na bula sa bera mai, gole ga vua na Dauveibuli. Rogoca na ka e kaya. Eda na kalougata kina. Ia sa vinaka meda taroga na taro oqo. E dua li na nodra inuinui na tamata mate ena ibulubulu? Kevaka o ni na cereka na nomuni iVolatabu ena ivola i Joni, na kena wase e 11, o ni na raica kina na rarawa e a yaco e dua na matavuvale. Ratou veitacini. Ratou veitacini gone. Mate na ganedrau na gone yalewa oqo. Vakau sara vakatotolo na kena itukutuku. Baleta ni dau mai vakacegu ena nodratou vale na Turaga o Jisu. Vakau sara vakatotolo na kena itukutuku ena vanua e tiko kina na Turaga vata kei iratou na nona tisaipeli. Lai kainaki vei iratou, o Lasarusa sa mate. Rogoca na Turaga. Tiko tale siga dua, tiko tale siga rua, tiko tale siga tolu. Ni vakatavuvolivoli tiko vei ira na tamata. E vakaraitaka tiko vei ira na ka me baleta na ka ni matanitu ni Kalou. A qai kaya vei keda na iVolatabu, au vinakata meda cereka kina ena Joni kena wase 11, tikina e 11, e kaya vaqo, sa vosataka na ka oqo ko koya, ia, ka oti sa qai kaya vei ira, sa moce na wekada o Lasarusa. Ia na gauna oqo au sa na lako meu lai vakayadrati koya. Tou rogoca sara na tisaipeli na taro oqo, na vosa e tukuna na Turaga. A qai kaya o ratou na tisaipeli, kemuni na Turaga, kevaka sa moce ko koya, ia ena bula. Baleta ni kaya na Turaga, qori a moce, au na lai vakayadrati koya. Ia na taro da sa taroga oti mai, E dua li na inuinui ena ibulubulu? E kila na ka au marau kina. O taro ya e sega ni rawa ni sauma na tamata. O koya ga na dauveibuli e rawa ni sauma. Na cava e kaya o koya? Io. O ira tiko ena ibulubulu qori era moce tiko. Kena ibalebale na cava ena yaco? Ni na oti na noda soqoni qo, eda na lesu i vale, eda na lai moce. E sega ni dua vei keda e lai tagicaka e dua e davo tiko ni moce. Baleta ni na yadra na mataka. Ke kaya o Jisu ni ra moce o ira na mate, na kena ibalebale e dua na siga era na yadra tale. Qai kaya o koya, ia oqo au sa lako meu lai vakayadrati koya. Ia sa vosataka na nona mate ko Jisu. Ka ra sa nanuma sa vosataka ko koya na vakacegu ni moce. Sa qai tukuna vakamacala vei ira ko Jisu, sa mate o Lasarusa. E vinakata tiko ga na Turaga me vakaraitaka vei ira ni mate, da vakatoka o keda me mate, oya na moce. Baleta na cava? Ia da lesu tale mada ena taro koya eda a taroga taumada. E dua li na inuinui ni tamata era tu ena ibulubulu qo era sa mate tu? Kena isau? Io. Na cava na inuinui oya? Da na cereka i ke na noda iVola Tabu. Da na raica na ka e vakaraitaki ena ivola nei Joni. Jisu e vosa tiko oqo. Oqo na ka e kaya. Dou kakua ni kurabui ena ka oqo. Ni sa lako mai na gauna era na rogoca kina na domona ko ira kece ga. O cei na rogoca na domona? O ira kece ga. Mai vei? Mai na ibulubulu. A rauta me kaya na Turaga ni ra moce. Baleta ni na yaco na gauna era na yadra mai ena kena mataka. Ni ra sa rogoca na domona. Ni nanuma e dua na ka e vakaraitaka o Joni ena ivola iVakatakila wase 1 tikina e 7. A cava e kaya na tikina oya? Raica sa lako mai ko koya ena o, ka na raici koya na matada kece ga. Na vosa kece ga oya e okati kina na tamata ivalavala ca kei na tamata ivalavala dodonu. Meu veisautaka. E okati kina o ira tamata ivalavala dodonu kei ira tale ga na ivalavala ca. Ni rogoca o kemuni na dau vakatitiqa, ni rogoca o kemuni na dau wele, ni rogoca o kemuni na vakanadakuya tu na vosa ni Kalou edaidai, bibi cake vei kemuni na nomuni veisoqo vakavuravura. Dua na siga sa roro tiko mai, o ni na raici koya kece na Turaga. Ia, kevaka sa mani yaco me noda vulagi o mate, me da lako ena keda ibulubulu, nanuma tiko oqo, na sega ni levea rawa. Au sa dau vosa vakawasoma vei ira eso na turaga, marama, na gauna e tiko voli mai na noda vanua mai Viti. Au vakamacalataka vei ira na vosa ni Kalou. O ira oqo sa tiko yani ena yabaki ni nodra bula, 60, 70, lako cake. E sa dina oqori na italatala. Au sa rui marautaka vakalevu, dua ga noqu kerekere. Yalovinaka na itukutuku oqo mo vakadewataka vei iratou na luvequ. Baleta o yau sa lekaleka ga noqu gauna, sa roro ga mai oqo na gauna au sa na mate. Sa oti. Era nanuma beka de iyalayala ni bula na ibulubulu, e sega. E sega ni yalayala ni bula na ibulubulu. Baleta ni tamata kece e tiko ena ibulubulu, e kaya vei keda na iVolatabu na tikina oqo, e yaco na gauna era na rogoca kina na domona. Ia na domona ena lako mai, ena voqa taumada mai na domo ni davui kei na domo ni agilosi ni Turaga. Sa na kacabote mai na veiyawa ni lomalagi. Na ibulubulu cava e tiko i kea me na sega ni rogoca rawa na kaci oqo. Ia, sa oti noqu kaya na ka oya. Au via vakaraitaka vei kemuni e dua na itukutuku rarawa. Sega ni marautaki. Oya ena rogoci mai na ikarua ni tikina. Tikina 29. Joni wase 5. A ra na lako mai kina ko ira sa ivalavala vinaka. Dua na iwasewase. Me ra bula. Rogoca na ikarua ni wasewase. Ia ko ira sa ivalavala ca, era na tu cake tale me ra cudruvi. Kena ibalebale, kaya na Turaga ena tikina oqo, Me sauma kina na taro, e dua li na inuinui na ibulubulu? Io. Na cava na inuinui ya? Tu cake tale. O cei ena tu cake tale kina? Tamata kece ga e a bulia na Kalou. Tekivu mai na were o Iteni me yacova mai na bogi edaidai au vosa tiko kina vei kemuni, me yacova na gauna ena rusa kina na vuravura. Era na tu cake tale. Ia, na duidui ga oqo. E dua, era na tu cake i ke, o ira tamata ivalavala dodonu. Sa oti nodra tu cake o ira oqo. Sa qai 500, 1000, 1500. Toso na gauna. Me yacova na gauna sa oti kina e 1000 na yabaki na balavu ni nodra sa bula mai na mate o ira na bula mai na, era okati vakatamata ivalavala dodonu. Sa oti e 1000 na yabaki na nodra tu cake tale mai na mate. Sa qai mai kacabote tu na kedra ibulubulu o ira tamata ivalavala ca. Au via kaya kina oqo, e rawa li ni dua na tamata ena drotaki koya na Kalou? Sega ni rawa vakadua. Sega ni rawata. Baleta ya na dauveibuli. Ni sa kaya tu na iVolatabu ni raici koya ena matada kece ga, eda na raici koya dina. Ia na noda na mata cake mai ni sa oti e 1000 na yabaki mai na gauna era sa tu cake oti kina na ivalavala dodonu. E dina ni da na mata madua, ia sa sega na inuinui. Au na vakamacalataka na ka e baleti ira ena noda soqoni e tarava. O ni na rogoca kina na ka e kaya na iVolatabu me baleti ira. Au vosa tiko vei kemuni ena bogi edaidai ena noqu kerea vua na Kalou me vukei keda na tamata yalomatua. Se i vei ga eda vakarorogo tiko mai kina, me rawa ni vakauqeti keda na dodonu kei na savasava ni tukutuku e lako mai na vosa ni Kalou, me da vakarautaka kina na noda bula, kevaka e yaco na siga oya, o keda me da wili vei ira na imatai ni tu cake tale mai na mate. Ia oqo na ka sa qai vakadeitaka kina na itukutuku ya o Paula. Na imatai ni Cesalonaika na kena wase 4. Rogoca na ka e kaya. Tikina e 16 kei 17. Ni na lako sobu mai lomalagi ko koya na Turaga ena domo ni kaila, kei na domo ni agilosi ni Turaga, kei na davui ni Kalou. Ena qai tu cake taumada ko ira na mate era sa tu vata kei Karisito, ia vei ira ivalavala ca, qiqi tu ga. Sa dua na kena ivosavosa vakaviti qo. Sa wase na kawa. O ni na wilika e vakaraitaka vei keda o Maciu, na gauna nikua, e vakacilava tu na nona matanisiga na Kalou, e tau cila tu ga vei keda vakatautauvata. E tau tu mai nona uca, da kalougata vakatautauvata. Dua na siga sa na wasea na kawa. Sa na kilai ira ga na luvena. Na sega ni kilai ira kena vo. Kemuni na vakarorogo mai na bogi edaidai, ni tiko rawa na soqoni qo, da nanuma tiko, na iVolatabu e kaya vei keda, ni na lako mai na Kalou ena domo ni kaila kei na domo ni agilosi ni Turaga, era tu cake taumada o ira na mate, vakaivo ira kena vo, e muri ko i keda eda sa bula tiko ga, soba, sa wase. O cei ena tu cake mai na imatai ni tu cake tale mai na mate? O ira ga na tamata ivalavala dodonu era sa moce tu, era na kacivi e liu. Sa na kaya na Kalou, ni tu cake mai. Era sa tu cake mai, era kau cake sara vei koya na o. O cei e taravi ira? O ira na tamata ivalavala dodonu era bula tu. Era sa na qai kau tale ga vata kei koya. Me ra veitata kei na Turaga ena macawa, ia ena vaka kina, eda na qai tiko vata kaya na Turaga ka sega ni mudu. Jope e kaya vaka oqo, au lesu tale kina ena vakasama eda veitalanoa tiko mai kina. Ena yakavi oqo, Jope na kena wase 14, tikina e 12. Sa dau vaka kina na tamata. Era sa dau koto sobu ka sega ni tu cake. Era na sega ni yadra se vakaturi cake tale mai na nodra moce, ka me yali mada na lomalagi. Na gauna cava ena yali kina na lomalagi? O ni nanuma na ka e vakaraitaka o Pita vei keda? Ni na vivigi vata o lomalagi me vaka na ivola balavu. Vaka e vivi na ibe ni kana mai na noda vanua, na mataqali ibe ni kana e dau tu i liu, era tali mai na ibe vakaviti. E vivi. Sa na viviga na Kalou na lomalagi, ka na yali kina na kalokalo kei na matanisiga kei na vula, me vagalalataki na nodra sala na agilosi ni ra lako sobu mai kei na Turaga o Jisu Karisito, me rawa tale ga ni cara mai kina na nodra gaunisala o ira na tamata vakabulai, ni ra sa tu cake mai na mate. Kaya tiko o Jope qo, au na moce koto. Au na waraka na siga oya era na uvu davui kina na agilosi. Koya e vosa kina qori o Paula, kaya o Jope, au na qai vakaturi cake tale me yacova na siga oya keimami sa na qai yadra kina, me ra qai muria cake na sala oya me ra laki sota vata kei na Kalou. Sa dua na siga lagilagi. Tomana kina na nona itukutuku o Jope, e kaya ena wase 14 na tikina e 13: Ni vunitaki au mada ena ibulubulu, ka tabonaki au me oti mada na nomuni cudru, ka lokuca vei au e dua na siga, ka nanumi au. Ni bera tiko na gauna ena lako mai kina na Turaga ena vuravura oqo me ra mai tucake na mate, ena liu e dua na gauna ni cudru. Ia oya e dua tale na ka e rawa ni da na qai veitalanoa kina ena dua beka na gauna e muri. Qai kaya na tikina e 14, kevaka sa ciba na tamata, ena bula tale ko koya? Oya na taro ni tamata kece ga e vuravura. Qai sauma na Kalou ka kaya, sauma Jope na tikina oqo e kaya, au na waraka na siga kece ga sa loko vei au, me yacova na noqu vakamataliataki. Paula e vakamacalataka vei keda ena Korinica, na imatai ni Korinica, na kena wase 15. Ena gauna era sa na tucake mai kina na tamata ivalavala dodonu mai na kedra ibulubulu, sa na taluva na isulu vakayago, sa na vakaisulu na yago vuca oqo me sega tale ni vuca rawa. Oya na gauna ni nona vakamataliataki na tamata. Na sega ni qai vakatara na Kalou me lako cake na yago vuca oqo ena matanitu savasava oya. Oya na vanua ni vakabulai ni tamata me tawamudu. Era na tiko kina na tamata sa vakavoui na nodra bula, vakavoui tale ga na yagodra. Qai kaya o Jope, o ni na kaci mai, au na rogo yani vei kemuni. Ia ni sa oti na nona vakamataliataki. O ni na vinakata na cakacaka ni ligamuni. Ia, ena gauna oqo, niu waraka tiko na siga oya, kaya o Jope, tikina e 21. Era sa vakarokorokotaki mai o iratou na luvena. Cava e kaya na iVolatabu? Sega ni kila o koya. A ratou sa vakasivoi, sega ni kunea o koya. Au sa kila tiko na noda bula vakaitaukei mai Viti. Kevaka e yaco me dua na gone ena vuvale e tauvimate tiko, sega ni cegu rawa, a lai caka sara e dua na yaqona ni bulubulu. Qai lai sova ena ibulubulu kei tubudratou baleta e cudru beka o koya. E cudruva na vuvale oqo, nei na luvena. Sa lai lako tiko na kena tarabi vua na luvedrau na makubuna. Me sova oqo me bula kina. A cava e kaya vei keda o Jope ena tikina oqo? Ni yalovinaka, na veiwekani, sa kena gauna meda rai ena vosa ni Kalou. Na vuna eda mataboko tu kina vakayalo ena veitukutuku. Sa yaco kina me vunautaki ena itukutuku ni vunau ena gauna edaidai, na itukutuku vakatamata. Baleta na kena lailai ni gauna eda vakayagataka meda rogoca kina na ka e kaya na Kalou vei keda. Ena vuku ga baleta na nona vosa dina e kunei ga ena loma ni iVola Tabu. Joni wase 11, tikina e 25. Au tinia kina na vakasama oya ni kaya tiko vaqo o Jisu, oi au, qo na inuinui mai na ibulubulu. Na cava? Na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. O koya sa vakabauti au. Ia o ni na kaya na vakarogo tiko ena bogi edaidai, io, au vakabauti Jisu. Sega, sega ni o koya qori. E sega ni ka ni vosa na vakabauti kei Jisu. E ka ni noda muria na nona itukutuku e tu i ke. Noda muria vakamatailalai na veika kece e volai tu ena ivola oqo. E sega ni ka dredre. Na ka ga e vakadredretaka na noda muria, baleta na lomada ni yalo kaukauwa. Eda via muria ga na noda sala. Qo o ira koya au kaya tiko vei keda ena bogi oya. O ira via nanuma me muria na sala takoso me ra lako kina i lomalagi. A cava qai kaya vei ira o Jisu ena Joni na kena wase 10? Koya e sega ni vinakata me curu ena katuba ni bai ni sipi, me muria na sala e digitaka na Kalou me sala i lomalagi. Qai nanuma me kabata na tikina tani me lako kina i loma ni bai loma. E kaya o koya, o ira ya na daubutako kei na daukovekove. Ena vakatara lai na Kalou na itovo oqo me tiko vei ira na tamata me ra lako i lomalagi, na nodra muria na gaunisala vakataki ira? Sega ni rawa. Sa noda itavi kina, nomuni itavi, noqu itavi tale ga. Meda talairawarawa vua ena noda muria. Kaya kina o Paula ena tikina oqo, kevaka e dua e vakamuria, e vakabauta na Turaga o Jisu Karisito, kevaka sa mate, ena bula ga. Ia, sa qai vakavu ga mai vei na vakabauta ni bula ni yalo ni mate? Sa rui matata vakavinaka tu vaqo na veika e kaya na iVola Tabu. Ni mate na tamata, sa oti. Sa qai lako mai vei na vakabauta ni bula na yalo ni mate ena gauna e mate kina? Au kauti kemuni lesu mada ena were o Iteni. Ena iVakatekivu na kena wase 3, eda raica ni rau sa sota kina na lewe rua oqo, o Setani vata kei Ivi. Oqo na ka e kaya na iVola Tabu vei keda. Ia sa lawaki na gata me nanumi tiko ni gata ko e waqawaqa tiko ni tevoro o Setani. Ena sega ni yali vakadua vua na lawaki. Ena tiko vua na lasu. Na itovo ca kece ga vaqo ena kunei vua. Ka lialia na manumanu kece ga ni vanua. Sa bulia na Kalou ko Jiova. A sa kaya ko koya vua na yalewa, oi, sa kaya baki na Kalou mo drau kakua ni kania na vua ni kau kece ga ena were? A sa kaya na yalewa ki na gata, sega, sa tara me keirau kania na vua ni kau, na vua ni kau ni veikau ena were. Ia, na vua ni kau sa tu ena loma ni were, sa kaya kina na Kalou, drau kakua ni kania, drau kakua tale ga ni tara, de drau mate. Ni sa kila na veiwekani, keda via lako i lomalagi, na ivola oqo sa tu kina eso na kakua. Ke kaya na Kalou na kakua, i keda muria. Ni dau kaya tiko ira na noda itubutubu vei keda ni da se gone lalai, kua ni tara na noqu isele, isele ni were. Na tara na gone ena mavoa. Ni kaya vei keda na Kalou na Dauveibuli na kakua, e vakasalataki keda tiko ena dela ni loloma, baleta ni tiko kina na leqa, e tiko kina na mate. Kaya na Kalou, drau kakua ni kania, de drau mate. A sa kaya vua na yalewa na gata, drau na sega dina ni mate. Na taro au via taroga vei kemuni ena bogi edaidai, veiwekani, o cei vei rau na iliuliu oqo o ni na vakadonuya mo ni muria, mo ni talairawarawa? O cei vei rau o ni na vakabauta? O koya e kaya, kana, se o koya e kaya, kakua ni kana? O ni nanuma tiko na ka au a kaya vei kemuni ena dua na siga, dua na bogi? Baleta ni sa kaya tiko na Kalou, kevaka drau na kana, drau na mate. Ia o Setani e kaya, sega, o drau na sega ni mate. Au a kaya vei kemuni ena dua na bogi, na itukutuku e baleti rau yadudua oqo, na iVola Tabu e kaya ena Tiko Voli mai na Lekutu ena kena wase 23, ena tikina e 19, sa sega ni tamata na Kalou me mai vosa lasu ko koya. Ia vakaevei o Setani? Rogoca mai wilika na ka e baleti koya, e kaya o Jisu, a tamamudou na tevoro, o koya na dauveivakamatei mai na ivakatekivu. Sa dau lasulasu ko koya, veibasai vinaka sara tu ga. Na vica sa oti qo, 20 vakacaca na yabaki sa oti. Au tiko mai na noda vanua mai Viti dua na siga. Au wilika e dua na italanoa ena newspaper vakaviti. Kena italanoa e dua na turaga cauravou e cavutu mai Vatukoula. Siro sobu mai ena mataka caca sara ni ra se bera ni dola na sitoa ena koro ni volivolitaki mai Tavua. Lako sobu mai e dua na turaga ni Jaina tiko i kea, dau vakayagataki vakalevu na nona sitoa vei ira na dau cakacaka tu ena vaqari koula mai Vatukoula. Ra dau tauri yaya vakalevu vua. Lako mai o koya ena mataka caca ni se sogo tu na katuba. A mai wawa tu me yacova na gauna e dola kina ena mataka caca. Curu sara, imatai ni tamata me curu i loma. Kaya sara vua na kai Jaina, au kerea e 2 na silini na taga suka. Na gauna oya na taga suka e tau tiko ena brown paper levu. 2 na silini dua sara ga na taga levu vaqo. Na suka e sega ni tawa tu ena taga, e tawa tu ena dua na kena kisi. Kena itaki e dua na bitu, tolo ni bitu ni valagi. Sa qai sivia tiko mai o koya na suka qai sova ena loma ni ka qo. A oti e kaya o koya, au kerea e rua na taga, e a rua na silini dua. E a vaka ni 20 na sede dua. Tawana oti e dua, lai tawana tale, tiko sara i ra na vanua ya. Cuva walewale tiko o koya ena gauna e tawana tiko kina na taga ni suka. Dolava vakamalua na kote balavu e dara tu mai na cauravou oqo. Dre mai kina e dua na kaukamea bibi e kauta tu mai Vatukoula. Qai vakadavoca mai na nona qavokavoka na turaga itaukei ni sitoa. Ciba mate vakadua i kea. A lako vata sobu mai vata kei na inaki me mai laba. Ia me rawa ni labata na itaukei ni sitoa oqo me liu na imatai ni kalawa me lasu. E lasutaka o koya ni via volia na suka. Ni sa talairawarawa na turaga oqo me vakarautaka na taga suka, sa qai veivakamatei. Ni nanuma tiko na wekaqu, na itukutuku taucoko ni wilika mai na vosa ni Kalou, qori na itukutuku dina ni Kalou. Ke dua na itukutuku eda nanuma meda vakatavuvulitaka e sega ni vakayavu ena vosa ni Kalou, iqori na lasu. Vei kemuni na dau vakarorogo. Ni sa lako mai na itukutuku, da vakatautauvatana kei na ka e kaya na iVolatabu. Kevaka e tukuna na iVolatabu, muria. Ke sega ni tukuna na iVolatabu, qarauna. Qori na lasu. Na lasu ya e vakavu mai vua na tevoro. Ena vuku ni inaki cava? Dua bulu ga na inaki e via veivakamatei. Au sega ni kaya, e kaya o Jisu. Qori na ka e kaya tiko na tikina oqo. Tamamudou na tevoro. O koya na dau veivakamatei mai na ivakatekivu. Mai na ivakatekivu a cakava o koya na ka oqo, na nona tukuna vei Ivi, kania, o drau na sega ni mate. Sa tekivu sara ga kea na nona taura rawa o koya na vuanikau. Sa volai tu vua, o sa na mate. E lasutaki koya me rawa kina ni vakamatea na nona kawa. Me kakua ni mana na inaki ni Kalou ena nona vinakata me vakabula na kawatamata. Au sa nuitaka kina na noda vulica ka me baleta na ulutaga oqo ena bogi nikua, ena vakayalomatuataki keda meda rai lesu kina. Na taro, na cava e kaya na Kalou me baleta na noda kuria se kauta tani eso na ivakavuvuli e volai tu ena iVolatabu? Qo na ka e kaya o Joni ena iVakatakila wase 22, tikina e 18, ni rogoca. Au sa vakatakila vei ira na tamata kece ga era sa rogoca na vosa ni parofisai ni vola oqo. Kevaka e dua na tamata ena vakaikuritaka na veika oqo, ena vakaikuritaka vei koya na Kalou na mate ca sa volai tu ena ivola oqo. Dua tiko na ulutaga oqo sa rawa ni da veivosaki kina, ka e baleta na mate ca ena veitauvi ni bera na nona lesu mai na Turaga. E vakatokai tiko me nona cudru na Kalou. A cava e kaya tiko na Kalou ena tikina oqo? Kevaka e dua na tamata e vakaikuritaka. Sa oti tu na veika e vinakata na Kalou me ra wilika na nona tamata me ra rawata kina na bula tawamudu, sa sinai tu qo na iVolatabu. Ia, kevaka e dua e via mai curumaka i loma e dua na kena isosomi me kuria, me vakacuruma cake na imatai ni siga, me vakatabui, me sosomi, me Siga Tabu, me sosomitaka na ikavitu ni siga. Me vakacuruma cake na ivakavuvuli ni sa boko na vunau e 10, sa bokoca o Jisu mai na kauveilatai. Oya na veibeitaki vakailasu. Da veibeitaka na Turaga o Jisu ni sa vakaqevutaka na vunau e 10. Kevaka e dua e via vakacuruma e dua na ivakavuvuli, na kena vakatavulitaki na ka e baleta na bula ni yalo ni mate, da veitalanoa tu kina na bogi oqo. Oya na lasu. Na kena vinakati me nanumi me ra papitaiso na gone lailai, na kena kaburaki vei ira na wai. Oya na lasu. Sega ni ka vakaivolatabu. O Jisu e lai papitaiso ni Joritani. Ia kevaka eda vinakata me da mai vakacuruma e dua na ka eke, raica na ka e kaya na Kalou vakataki koya. A cava e kaya o koya? Ena vakaikuritaka vei koya na Kalou na mate ca sa volai tu ena ivola oqo. Au vosa tiko vakadodonu vei kemuni na wekaqu ni vakarorogo ena bogi edaidai, baleta niu vinakata ena loma ni Kalou meda rawata kece na bula tawamudu. Na itukutuku vakadewataka e sega ni noqu itukutuku. E sega ni itukutuku ni dua na lotu. E nona itukutuku na Kalou eda lomani koya ni a mai solia na nona bula me mate ena vukuda. Jemesa, a kuria tiko na nona itukutuku o Joni ena wase 22 na tikina e 19. Qai kaya vaka oqo, ia, kevaka e dua na tamata sa kauta tani eso na vosa Mai na ivola ni parofisai oqo, ena kauta tani vakakina na Kalou na nona ivotavota mai na kau ni bula, mai na koro savasava, ka mai na veika tale ga sa volai tu ena ivola oqo. Ni nanuma na wekaqu lotu vaKarisito, ni rogoca tiko na voqa ni tukutuku eda veitalanoa kina ena bogi edaidai. Na noda kauta tani na dina ni veika e vakatavulitaki tu ena iVola Tabu. Me via mai sosomitaki kina na kainaki sa mai vakatabui na imatai ni siga ni wiki baleta ni tucake kina o Jisu, e dina ni kunea na kena itukutuku ena iVola Tabu. Ni tukuna o Jisu me sa vakatabui na imatai ni siga baleta ni a tucake kina o koya. Oya na noda nanuma ga o keda. Oya na ka e kaya tiko na iVola Tabu ena tikina oqo. Kevaka e dua e kauta tani na ka dina e tukuna na iVola Tabu qai vakaisosomitaka ena ka ga e nanuma, ni nanuma, ena vakaikuritaka vua na Kalou na veika e sa volai tu ena ivola oqo. Ena kauta tani tale ga na Kalou na ivotavota sa vakarautaki tu me nodra o ira na tamata era lewe tiko ni lotu vaKarisito era vinakata ka nuitaka tiko ni ra lai lewe ni matanitu mai lomalagi. Kaya kina vaqo o Jemesa na nona ivola wase 2 na tikina e 10. Ia ko koya ena muria na vunau taucoko ka sa cala ga ena tikina e dua bau ga, sa beitaki me vaka sa talaidredre ki na vunau kece ga. Au tukuna tiko vei kemuni oqo ena vuku ni nona lawaki ca na tevoro. Ena sega ni valuta o koya na dina ni Kalou ena vuravura oqo me ravuravu rawa. Baleta na dina ni Kalou ena dei tu, sa qai vakacuruma mai na veika lalai. Eda qai kaya, oi, sega soti ni dua na ka oqo, e sega ni rawa ni tarova e dua mai na matanitu ni Kalou ni da sa cakava na veika kece. Koya sara ga oqo na ka eda duidui kina, sega ni da muria kina na ka e kaya na iVola Tabu. Vinaka, mo ni kakua ni rogoca na ka au kaya. Rogoca ga na ka e kaya na iVola Tabu. Kevaka eda muria na vunau taucoko, da qai cala ena tikina e dua bau ga. Cava e kaya na tikina oya? Sa beitaki me vaka eda talaidredre ena vunau taucoko. Eda talaidredre sara ga ena iVola Tabu taucoko. Au na wilika na iVola Tabu ena ivola ni Vakatakila ena kena wase 21, tikina e 27. E sega ni vakatara na Kalou e dua na ka vakasisila me curu ena koro lagilagi. Era sa tu ena taudaku ni koro o ira na koli, e kaya vei keda na iVola Tabu. Na cava na inaki ni nona lako tale mai ki na vuravura oqo ko Jisu? Joni wase 3 na tikina e 17. Ni sa sega ni tala mai na Luvena ki vuravura ko koya me cudruvi ira na kai vuravura, me bula ga ko ira na kai vuravura ena vukuna. So, eda sa qai kunea kina oqo ni vuna e lako tale mai kina na Turaga o Jisu Karisito me mai mate. Me vaka ga eda sa vulica oti tale ga na nona vinakata me vakavatukanataka na loloma, e a lewa kina me vakacabori na isoro ena veiyalayalati makawa, vakatakarakarataki ena manumanu e sega na kedra ca. Dua na siga ena mai mate na tamata e sega na nona cala, e rawa ni da rawata kina me da vakalesui tale vua na Kalou. E sega li ni da lomani koya ena vu ni nona solia na nona bula me mai mate ena vukuda? Kevaka eda sa vakatusa na noda ivalavala ca, matai ni Joni kena wase 1 tikina e 9, kaya na tikina oqo: Sa yalodina ka yalododonu ko koya me bokoca na noda ivalavala ca. Na cava na ibalebale ni vosa oya? Na noda vakadinadinataka ena lomada ni cala na ka eda vakayacora. Na gaunisala cava eda na kila kina ni cala se dodonu dua na ka eda vakayacora? Kua ni lai rogoca na ka e tukuna vei keda e dua. Raica ga na ka e volai ena iVola Tabu. Kevaka eda raica ni sega ni volai eke, e kaya tiko vei keda na iVola Tabu, sa ka ga ni sa sega dina vei ira na rarama. Ia noda itavi ga meda raica lesu na cava e kaya na iVola Tabu. Ia kevaka da sa wilika, da qai raica ni da cala ena so vei ira na veika oqo. De rairai sega ni baleta na noda nakita meda talaidredre, de rairai baleta na noda sega ga ni kila. Ia da sa kaya vaka oqo, neimami rogoca na ka e vakamacalataki tiko oqo, keimami lai vakadinadinataka na iVola Tabu. Keimami sa qai kunea oqo ni dina ga na ka e volai tiko oqo ena iVola Tabu. Au sega ni kaya tiko au ni dina e dua na lotu, au kaya ga ni dina tiko ga na ka e tukuna o Jisu ena iVola Tabu. Oya ga na ka bibi. Ia kevaka eda sa kaya, au sa qai raica oqo ni dina ga na ka e volai tiko ena iVola Tabu, eda qai veivutunitaka. Na cava na ivakaraitaki ni veivutuni dina? Me da vakanadakuya na sala eda muria tiko mai. Au sa raica ni cala na sala au muria tiko, au sa qai veivutunitaka. Au sa qai muria na kena veibasai, na kena ibalebale ya. Na ka au a dau vakabauta e liu, au sa vakanadakuya. Au sa taura na vakabauta e volai tu ena iVola Tabu. Na ka au a dau vakabauta e liu, au sa qai kunea ni cala. Au sa veisautaka tale ga. Au sa taura na veika au a sega ni dau vakabauta e liu. Oya na veiwekani, sa i koya na veivutuni. A cava qai kaya vei keda na iVola Tabu? Na imatai ni Joni, kena wase e 1 tikina e 9, tomana, ena qai vakasavasavataki keda mai na ka kece ga sa sega ni dodonu. Wase 2 tikina e 1. Na veilomani, au sa vola yani vei kemudou na veika oqo, dou kakua kina ni valavala ca. Ia kevaka sa ivalavala ca e dua, sa dua na noda dautataro vei Tamada, o Jisu Karisito na Yalododonu. Kevaka e rogoci tiko na veika au vakamacalataka ena bogi edaidai mai na vosa ni Kalou, ka kida kina na lomada, baleta ni rogorogo vou vei keda, o qai vakasaqara ena vosa ni Kalou, o qai kunea ni tu kina, o qai vakadinadinataka ni sa cala. Au via kaya vei kemuni ena tikina oqo, kua ni lomaleqa. Na Turaga o Jisu Karisito e sega ni yalana na nona cakacaka ena nona mai mate wale ga ena kauveilatai, sa oti. Ni sa oti na nona mate ena kauveilatai, sa vakarau me lesu tale i lomalagi. Sa qai vakarota ina nona Yalo Tabu. Qai tukuna ina nona Yalo Tabu, tiko vata kei na isoqosoqo lewe ni lotu me tekivu ena gauna oqo. Ia ni bera na nona lako cake ena ulunivanua ni veiolive, me yacova sara na gauna sa na sogo kina na katuba ni loloma. Vakauqeti ira tiko me rawa ni ra raica na dina ni vosa ni Kalou me ra muria. Ia o ira kece era dau talaidredre tiko ena vosa ni Kalou ena loma ni gauna oqo, era rogoca na nomu ivakasala vei ira, ra qai veivutuni. Dusi ira vei au, dusi ira, dusi au vei ira. Vakasalataki ira ni tiko e dua e qaravi ira tiko. Baleta ni sa oti na nona lesia na nona Yalo Tabu me veivakauqeti tiko ena vuravura oqo. Sa qai lako cake o koya i lomalagi me lai vakavatukanataka kina na ka e dau vakayacori tiko mai na lekutu ena vakacabo isoro. Sa lai yaco o koya me noda bete levu. Ena bogi edaidai, ena tiki ni gauna sara ga au vosa tiko kina vei kemuni oqo, e tu cake tiko na Turaga o Jisu Karisito ena mata i Tamana mai lomalagi. Na veikisi taucoko e vakauti yani vua ena nodra veivutuni na tamata ivalavala ca mai na sala ca era a muria tu i liu. Era qai lewa na lomadra me ra muria na rarama ni vosa ni Kalou. Sa tu kina na bete oqo ena vukuda. Kaya vei Tamana, Tamaqu, au a mate ena vukudra, bokoca na nodra ivalavala ca. Au via taroga vei kemuni e dua na taro. Kevaka e dua na kisi e valataka na Turaga o Jisu Karisito, e rawa ni lusi? Au vakayagataka na vosa vakaviti ya, vosa vakavalagi ya. E rawa ni lusi? Sega ni rawa vakadua. Na veikisi taucoko e valataka o koya ena nona ga na qaqa. Baleta na cava? Baleta eratou duavata tiko ena veigauna taucoko na le tolu vakalou, na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu. Ena gauna e veivakauqeti tiko kina na Yalo Tabu ena vuravura oqo, meda muria na dina ni iVola Tabu, meda rawata kina na bula tawamudu. O Jisu Karisito e tu cake tiko ena itukutuku ni veilewai mai lomalagi. Ena itutu ni veilewai e tu mai kina na Tamana vata kei na nona vunau e 10. Me qai rogo mai kina na domona na Tamana vei na Luvena me kaya, au sa ciqoma na nomu dra. Sa bokoci na nona ivalavala ca na turaga oqori. E a muria cala tu na sala. E a dau vakatabuya tu na imatai ni siga ni wiki. E nanuma ga de sa dodonu tu. Ia ena vukumu, au sa cegu. Sa dave oti na nomu dra. Na kena itukutuku na tamata oqo e muria na sala vakalou ena vuravura oqo, e vakauta na Yalo Tabu, na Turaga o Jisu Karisito, sa lai gusuna sara vei Tamana. Me vagalalataki na tamata mai na nona ivalavala ca. Au kaya vei kemuni, oqo na kalougata. Oqo na itukutuku e dodonu me rogoca o vuravura taucoko edaidai. Sa rui levu na gauna eda vakayagataka ena noda veivosakitaka na veika e yala ga na kena kaukauwa ena bula oqo. Eda guileca meda veivosakitaka na ka e bibi cake, ka e baleta na bula tawamudu. Kaya vei keda na tikina e 2, ia sa ibulubulu ni noda ivalavala ca ko koya. A sa sega ena vukuda wale ga, ena vuku tale ga ni nodra kai vuravura. Kua kina ni o ni nanuma na tiko ena bogi edaidai ni tukutuku oqo e nomuni ga o kemuni, e sega. Ko e nodra daulaba, e nodra daubutako, e nodra daumateni, e nodra o ira era vakatabuya, era vakatabuya tu na imatai ni siga, e nodra o ira kece ga oqo. E waraki ira tiko na Kalou me yacova na gauna era na talairawarawa kina ena veivakauqeti ni Yalo Tabu, me ra mai muri ena vosa ni Kalou, me ra bula. Ia kevaka e sa na sega, ia oya na nodra vakatulewa. Sa na sega ni cakava rawa kina e dua na ka na Kalou. Sa na solia ga vei ira me vaka na isau ni vakatulewa ni tamata yadua. Na Iperiu na kena wase 4, nona tomana tiko na ka e vakaraitaka na Turaga o Jisu eke. A vakaraitaka mai o Joni, oqo na ka e kaya. Ia ni sa dua na noda bete levu, o koya sa curu ki lomalagi, o Jisu na Luve ni Kalou, tou taura matua na noda lotu. Nanuma tiko na tikina oqo, Paula e vosa tiko i ke, vola na ivola i Iperiu, e tukuna tiko o koya ena gauna ya, tou taura matua na noda lotu. Oqo ni se bera ni oti na kena sogo ni volai ni iVola Tabu. Na iotioti ni vola e volai ena iVola Tabu, na ivola ni Vakatakila e qai volai, rauta tiko na yabaki 94 AD. Na lotu e kaya tiko o koya oqo me tauri matua. E a tiko mai na 94 AD lesu. Veiyalayalati Vou taucoko kei na Veiyalayalati Makawa taucoko. Rui ka ni rarawa ni o keda eda vakatokai keda meda lotu vaKarisito. Eda sa tiko mai na taudaku ni 94 AD. Eda sa sega ni taura matua na lotu e kaya o Paula oqo. Eda sa qai digita ga na noda gaunisala ni sokalou vua na Kalou. Me sega ni rawa vua na Kalou me ciqoma na ka e vakayacori vua ena dela ni talaidredre, kevaka eda sa kila na ka e dodonu meda vakayacora, eda qai sega ni muria. Tomana na nona itukutuku o Paula e kaya vaka oqo, ni sa sega ni noda bete levu, o koya ena sega ni lomani keda rawa, meda sa malumalumu. Ia sa dau veretaki vakatautauvata ena ka kece ga ko koya. Ia ka sega nona cala ni a mai bula voli ena vuravura oqo. Sa vota vata kei keda na bula rarawa vakatamata. Sa na rogoca kina na domona na Tamana. Vosa o koya ena qaqa ena vukuda. Ena vuku ni ka oqo, tinia kina o Paula, tou toro doudou kina ki na itikotiko vakaturaga loloma. Veiwekani, kua ni da wawa. Kua ni da rere. Kua ni da madua. Kua ni da maduataka na rai ni tamata kei na vosa ni tamata. Sa taroga oti vei keda na daunisame. Kakua ni vakarorogo vua e dua na tamata e tiko e qari ni ucuna na nona icegu. Sa yaga ina cava o koya? Ni yaco mai na siga ena mate. E sega vua na ka mo dou bula kina. E dua ga e solia na bula vei keda, o Jisu. E kaya tiko vei keda o Paula ena tikina oqo ena ka e baleti Jisu. Qori tou toro doudou yani vua. Tou kakua ni lomalomarua na nodatou lako yani me tauri koya, ka vakayagataki koya me vosa ena vukuda, me noda loya ena veilewai oqo, me valataki kina na noda kisi. Au tarogi keda ena bogi edaidai. Kalou sa veisureti tiko. Cava eda sa lewa? Sa raica na italanoa eda talanoataka ena bogi nikua, eda kunea mai na ka e baleta, tekivu mai na nona lawaki na tevoro me vakamatei keda. Sa mai tini ni o Jisu e veivakabulai. Edaidai sa cakacaka tiko ena vukuda. Le vica vei keda e tiko ena bogi edaidai sa vakatulewa ena lomana me muri koya. Veisureti kina o koya ena ivola nei Maciu na kena wase 11. E kaya, dou lako mai vei au, oi kemudou vakadua ga sa oca ka colata na icolacola bibi. Au na vakacegui kemudou. De rairai eda sa lotu, ia eda sega ni kunea rawa na vakacegu. Na lomada e lomaleqa tu ena veigauna. E vakauqeti tiko na lomada baleta ga ni sega ni dodonu sara tiko na noda cavuikalawa. Kaya vei keda na Turaga ena bogi edaidai, vakataqara vei kemudou na noqu ivua ka vuli vei au. Gaunisala cava eda na vakadinadinataka kina ni da vuli vua? Malua. Ni da lako i koronivuli, na cava soti na iyaya eda na kauta? Dua vei ira na naba dua eda na kauta na noda ivola. Vakauasivi na ivola ni wili ivola. Na ivola ni vuli. Kevaka eda via vuli, ia meda kau ivola i koronivuli. Ia kevaka eda gone vuli vei Jisu, ia eda na kauta ga na nona ivola. Na ivola ni vuli. Meda vulica kina, meda kila na ka e baleti koya, kei na nona itovo, kei na ka e vinakata, kei na ka e vakadonuya, kei na ka e sega ni vakadonuya. Kei na ka e baleta na nona matanitu. Cava e kaya o koya? Dou vuli vei au, niu sa yalomalua ka yalomalumalumu. Ni o ira ga era na talairawarawa mera gone vuli vua, sa ira oqo ira na dau dabe vakamalua i koronivuli. Vei ira na qasenivuli, sa ira ya na gone era na toso i liu. E sega ni o ira na lai qito, era lai lewa tu ga na lomadra. Via curu ga i tuba, bese ni vuli ena gauna ga e vinakata me bese kina. O ira era vinakata mera lako ena matanitu ni Kalou, era na vakayagataka na ivola oqo. Era via rogoca na veituberi ni Yalo Tabu ena nona vakavulici ira kina. A cava era na vulica kina? Era na vulica kina na yalomalua kei na yalomalumalumu. A cava sa na qai yaco ena lomadra lomaocaoca, osooso, coko veidre ena vu ni ogaoga ni bula oqo? Dou na kunea kina na vakacegu e lomamudou. Au via laveta na Turaga o Jisu Karisito kei na nona ivola e matamuni. Sa vakarau meda biuta na vale oqo. Noqu masu, nuitaka na lomaqu ni da na vakatulewa ena lomada se cakacaka cava eda qarava tiko ena bula oqo. Ia oqo me liu tiko ga ena veigauna kece, baleta ni sa na oti na bula oqo, meda lai rawata na bula tawamudu. Au sureti kemuni meda masu. Neimami Kalou, keimami via laveta tale vei kemuni na neimami vakavinavinaka na bogi edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Solia tale e dua na gauna ni kana magiti vakayalo. Ra vakarorogo tiko mai kina na turaga kei na marama, tiko rawa kei ira kece era vakatudaliga mai na kena kaburaki na nomuni itukutuku. Keimami sa nuitaka na neimami Kalou ni na cakacaka yaco na Yalomuni ena loma i keimami. Keimami veikauwaitaki tiko ena bula oqo. Na neimami vinakata me keimami veivakatataki, me keimami veitauriliga ena neimami veivakalesui me muria na dina ni nomuni vosa sa tu ena iVola Tabu, baleta me keimami rawata vakamataveiwekani na matanitu ni vakarautaka. Yalovinaka Turaga, vukei keimami me mana na gagadre oya. Vakarau saka me keimami suka ena soqoni oqo. Keimami masuta na Yalomuni, salavata kei keimami. Vakalougatataki ira yadua na tiko rawa, ira vakatudaliga mai, me ra lesu ni ra vakila ni sa vosa vei ira na Yalo Tabu. Rogoca saka na neimami masu. Vakauti keimami vakavinaka i vale ka vakauti keimami tale mai vakavinaka ena soqoni e tarava. Keimami masu saka tiko ena yaca i Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni. Ulutaga eda na mai veivosaki tiko kina ena bogi e tarava. Sa i koya na gauna ena kaivesu kina o Setani. Au sa nuitaka ni na vukei keda na Kalou, ni solia vei keda na galala, da masulaka, da mai rogoca na itinitini ni ka e baleti koya na tamata qaqa oqo. Au kaya vei kemuni na tamata qaqa, o cei na vuravura oqo e bolebolea tu me rau veisaqaravi vata kei na Kalou? E sega tale ni dua, o koya duadua oqo o Setani. Da na rogoca na kena itinitini, na nona itinitini, ena noda soqoni e tarava. Me vakalougatataki kemuni na Turaga, da sa vakacegu.